Long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tinini YTF Asansol jotono khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. O tabuk jong chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bwskango chini choba kotor bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. YTF ni bising chini hano narwknai. Narwknai, narwknai. YTF ni bising chini manthai nasinai. Nasinai, nasinai. O tabuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tinini YTF Asansol jotono chwng khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrani bisingtwi YTF ni bising Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Greater Tipraland maya chini choba bathakya. Bathakya, bathakya. Chini ha maya chini choba bathakya. Bathakya, bathakya. Ei chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. YTF ke. Jai. Tipra Motha. Jai. Bubagra ke. Jai. Tini chini YTF Foundation Day, 3 tarik, April mas. O jaga o chwng tini chini T1 dal bisingo chwng chini Foundation Day palok lai tongo. Tini chini oro phaisok buijak chini Tejdompur ni chini candidate, chini sir Amiyo Noatia chini oro phaisok buijak. Aro haino hai phaisok buijak chini district ni YTF ni member chini Roti, bo phaisok buijak chini oro Foundation Day palmani bo. Tei chini oroni chini YTF ni secretary, chini tei masa abo secretary bo phaijak, tei chini block ni secretary rok, chini chairman rok, bebakno phaisok bai khe rok. Borokno belai khe hambai, tini chini je Foundation Day o phaimanjak phaiman bagwi nai. Ang koinai jotono jara chini Tiprasa rok, chini youth rok, tinini dino jebhabe chwng puila je palogwi phaimani chini YTF Foundation Day hinwi palok phaimani, mo hai kheno jate jak jomok khe nai, naithok khe nai, bwskangni chobano naharwi kwrak khe nai bachai nai, chini i je chini naharmung tai chini je han narwkmani bagwi je chwng choba khaimani, o choba jate barkarar ba kwrak khe tongnani bagwi nai jotono koinai. Hingke ang block ni working president YTF ni wngwi nai, ang norokno jotono subkamna rwo tai hambai ma rwo. Ani mung Bijay Kumar Murasing, yang Tejdompur YTF ni working president. Hambai. Ang koinai tabuk chini district ni YTF ni member chini sir Rotino kok narwkna bagwi. Tini Tejdompur YTF ni Foundation Day. Oro uposthit tini Central Committee, jeswk je party ni YTF, Tipra Motha, jotono uposthit khai chwng tini haini hai Bubagrani imangno mwthang khainai hinwi, Bubagrano loge rwnai hinwi chwng iro jotono uposthit tongo ebong YTF ni Foundation Day palaikha. Goto bosor rogo bo chwng YTF ni uddoge chwng blood donation camp rok khaikha. Abo hai kheno chwng takhlaibo hospital rogo bo chwng kisaswk lukurokno ja chuktwi, ja pharitwi chwng kisaswk de chajak.